Złote paczki. Otwieramy. Yeah! Oh, yeah! Chuj, nie przyda się w ogóle. Głęłe. Głęłe. Widzisz? Zadymeczka. Dembele. Wrzutka w pole karne. Wow, przypierdol. Tak! Llorente, Marco Llorente, odsypka! Morales. Co ty robisz? Co ty zrobiłeś, Morales? Co odpierdolił? Ależ tu będzie piekielna kontra. Kurwa, pięścią mi zajebał piłkarza. Gianni, świetnie, fizycznie, ale... Ty to... Gwizdłeś to, kurwo, kaloszu zajebanym, czy że oni wpadli na siebie? CSGO Lombard.com. To tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla ciebie metody płatności. No kurwa! No co ty robisz, kurwo? Nie wytrzymam! Nie wytrzymam! Tak można to spierdolić? Tak oddaję ci prowadzenie? Ja pierdolę! Dembele jest szybszy. Ale gramy piasek. Nie wiem, czy ja w piaskownicy, kurwa, jestem, czy na boisku. I wypuszcza łoniaki Williamsa. Łoniaki Williams! Kurwa, Williams! Cofamy, Gianni, no. Rafa. Jak on się daje robić, kurwa, nie mam obrony. Dobrze, Gianni. Nie pierdol, że mi da kartkę, no za takie coś mi dał kartkę! My się sypiemy, my psychicznie się sypiemy po prostu od jakiegoś momentu. Na przykład jak teraz. No. Jebany Gianni. Kurwa, jebany. Nie musisz zmieniać obrońców. Są na rynku style gry o nazwie Cień, które dużo tempa dodają zawodnikom. Wszystkim obrońcom daj styl gry Cień i będzie czuć od razu super różnicę. 5 złotych. Tak. Oni są cieniem, kurwa, swojej postaci całej. No i patrz, co on robi, kurwa. Jego piłkarze tak nie robią. Sergio, dobiegaj. Koś, kurwę. Będzie wrzucał. No, ośmiesza nas. Jebany Gianni. No, kurwa, przecież go rozjebie w tej szatni. Tylko wejdę do tej szatni, to dostanie taką kocówę. No i chłop takie coś łapie, nie? Popę jebany. Świetnie. Roberto. Rozciągnij. Wrzutka. O kurwa, ale to było chujowe. Marcelo, nie na raz. Ja pierdolę! No co wy robicie? Morales, co za bramka! Ależ, ale spalony? Czy nie? Bo nie wiem. Spalony, kurwo! I znowu przejmuje piłkę. A do niego oczywiście co? Pewnie przyjmie na klatkę i strzeli bramkę, nie? Ja jebie. Dobra, panowie, wychodzimy z tym. Znowu. Pewnie, że tak. Kurwo. Już nie wiem, co rozpierdolić w tym mieszkaniu. Williams! Kurwa, ale blisko! Wulej! Nie! Ja jebie! Co się stało? Miałem sam na sam! Co ja zrobiłem? Chelsea, Londyn. Aspilucieta. Aspilisueta. Nice. Ale też bez takiej jakbyś, wiecie. Ocipka. Co jest? Co? Dembele na pustą bramkę nie trafia. Ale kurwa wstyd. Ale jest zjechany na trybunach z nim teraz. Aha.
To mamy kontaktową. No co ty? No biegnij do niej, co ty zrobiłeś? On podał naszemu tam, no nie, no nie, no nie. Widzowie, no. Wierni po zwycięstwie, dumni po porażce. Po czym? 5 złotych. Po czym wierni? No i to jest faul, jak Ho wypuścił piłkę i wpadł na naszego zawodnika. Ty jesteś niedopierdolonym sędzią, gościu. Okej, okay, mój wyszedł, jebany debil, osioł. Oj, 2 strzały za jednym razem oddał. Nieźle. Karol na was. Miałem szluga zapalić. Dlatego mi nie może mi nie wyjść mecz. Zapomniałem o tych... Zapomniałem, że jestem chujowy. Spokojnie, okej. Okay. Perdes. Juan Bernat. Draxler. Wchodzą nam. Na posiadłość. Bronić. Ja pierdolę, miałem blisko piłkę. Pajet jebany, cfel. Trudno. Były kolega klubowy, można powiedzieć. O ja pierdolę, Marcelo. La Fuenta, la Perra, la Quisto, la Chico. O! Gol! Myślę, że nie trafiłem. Miałem już mówić, ja jebie ten skład, ale mój skład jest kochany. To jest mój gang. Gang, kurwa. 2-1-5. 21 porażek, kurwa. Takefuso Kubo. Świetna gra Japończyka. No taki malutki, chudziutki, kurwa. On nic nie jest w stołówce. Kubo. Świetnie. Rzutka w pole karne. Williams! Kto to zamknie? Kurwa, panowie, jak piłka jest wypluta, to macie zapierdalać za nią! Co ty zrobiłeś, Konudę? Spalony, świetnie, jednak dobrze zagrałeś, jednak jesteś kozatkiem. Ale gość, kurwa, zablokował to! Ja pierdula! Tak jest! Wulej wchodzi na boisko i pierwszy kontakt z piłką, wiecie co się dzieje? Ten Chińczyk strzela bramkę. Tak jest! Dlatego gościa dzisiaj 15 worków ryżu. Świetnie! That's how papin! Wulej, kocham cię! 4 minuty do końca, ale nerwówka jest. Kurwa! Jebany Mbappe! Ja pierdolę! Przegraliśmy! Jest! Ostatnia minuta meczu! AJ Morales! Pada rozjebałem, ty! Coś tu się nie dociska! Ja pierdolę! W końcu do nas się uśmiechnęło szczęście!